Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle Premiere Pro projelerinizde veya başka projelerinde kullanabileceğiniz 57 adet ses efektini paylaşacağım. Ses efektlerimizi arkadaşlar açıklamalar kısmındaki linkten indirip kullanabilirsiniz. Videoya başlamadan önce arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayalım. Monster kill. Nope. Quad. Say what? To infinity and beyond! You suck! Bu videomuzdan bu kadar arkadaşlar. Başka bir videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, dostça kalın, sağlıcakla kalın.